E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eng weider Emissioun vun Televisioun Steesel, fir genau ze sinn d'Ausgab Nummer 306 vum zéngten Oktober 2020. Eis Emissioun vun haut fänke mer un mat Biller a mat e puer Impressioune vun der Schoulrentrée 2021 zu Steesel an zu Heeschdref. D'Schoulrentrée 2020 zu Steesel an zu Heeschdref, dat bedeit 462 Schüler. An domatter esou vill wéi nach ni. Bedéngt duerch den Zouwuess an der Gemeng. D'Rentrée stung ganz am Zeeche vun de sanitären Moossnamen, déi een aus der Erfarung vun de leschten Wochen a Méint konnt sammelen, fir domatter e méiglechst sécheren Schoulbetrib ze garantéieren. Moi dëst Joer ass d'Rentrée an engem Klassesall vläicht bëssen aneschters wéi déi aner Joren. D'Bänken déi stinn auserneen, d'Kanner déi schaffen op Ofstand. Dofir hu mer hinne sou kleng Materialskëschte gemaach, wou se hir eegen Rechenaufgaben a Liesaufgaben dra fannen. Dobaussen am Schoulhaff waarden d'Elteren och op engem Versammlungspunkt. Si dierfen dëst Joer net mat an d'Klass erakommen. Mee mir probéieren awer dat Bescht ze maachen a freeën eis awer alleguerten op eng flott Rentrée. Wat nach aneschters ass, dat sinn d'Pausen. Mir ginn dëst Joer net alleguerten zesummen aus engem Gebai an d'Paus, mee versat. Dat heescht, d'Kanner aus dem éischte Schouljoer ginn zum Beispill vu véierel vir 10 bis 10 an d'Paus an d'Kanner vum zweete Schouljoer vun 10 bis véierel op 10. Eng grouss Polemik a Protester gouf et dëse Summer, wat d'Ofrappe vun de Stallungen zu Heeschdref beim Schlass ubelaangt. Wat et dann elo domatter op sech huet, erkläert eis elo de Buermeeschter Jean-Pierre Klein. Et ass vill geschwat ginn a vill geschriwwe ginn, wéi dat aalt Schlass do zu Heeschdref ewechgerappt ginn ass. Mir mussen awer kucken, wéi dat, ganz objektiv kucken, wéi dat elo gaangen ass. Dat huet eng Virgeschicht. Am Joer 2017 hunn d'Schwëstere scho gefrot, fir do dat aalt Gebai, déi al Gebailechkeeten ewechzerappen a fir amplaz e Bau opzeriichten, wat géing déngen als Hébergement fir dement Leit, als Maison de soins fir dement Leit, wat och onbedéngt wichteg ass, och fir hire Site do an deem Sënn ze vergréisseren. Si mer natierlech drop gestouss, dass déi al Gebailechkeeten, déi virgesi waren, fir ewechgerappt ze ginn, fir do dat ze erhalen, wat erhalenswäert ass. Mir hunn och do festgestallt, dass ganz flott Portaien do waren, wou historesch Ornementen dra waren, wat zréckgeet op de Jean de Beck. An do hu mer och op Plaz, si mer op Plaz gaangen mam. deemolege Staatssekretär am Kulturministère a mer hunn en Accord fonnt, deen och herno schrëftlech vum Staatssekretär bestätegt ginn ass, dass, wann dat ewechgerappt géif ginn, dass si sech och net, dass hie sech net géing opposéiere fir et ewechzerappen, mä dass effektiv déi wäertvoll Saache sollten erhale bleiwen. Dat war deen Accord, deen deemools op der Plaz geholl ginn ass a Presenz vun den implizéierte Parteien. Ech war selwer do, den Staatssekretär, wéi gesot, war do an och d'Direktioun vum Maredoc vun Heeschdref, d'Schwëstere vun der Doctrine chrétienne, déi jo Proprietär vun deem Ganzen do sinn. Déi nei Kulturministesch huet dann dunn Joer drop, Joer drop d'Decisioun geholl, fir d'Gebai ze klasséieren. Dat huet eis gewonnert, well jo virdrun awer de Staatssekretär säin Accord ginn hat, fir et ewechzerappen. An d'Ministesch huet dann du proposéiert, fir et ze klasséieren opgrond vum Gesetz vun 1983. Mir hunn och eng Visite des lieux gemaach mat der Ministesch vun der Kultur a se och erop opmierksam gemaach, dass dat jo awer elo virgesi war, fir ewechzerappen, fir en zu engem gudden Zweck, fir do déi Maison de soins do anzeriichten. Mir hunn och dunn duerno, no där Proposition de classement, eng Décisioun am Gemengerot geholl, wou mer eis eestëmmeg dunn ralliéiert hunn un dat, wat op der Plaz ofgemat gi war 2017, fir, wéi gesot, dat ze erhalen, wat erhalenswäert wier. D'Ministesch vun der Kultur hätt mussen och binnent engem Joer eng Décisioun huelen, fir dee Provisorium vu Klassement, wat se ordonnéiert hat, fir dat ze confirméieren. Mee dat ass awer net geschitt an dee Délai ass verpasst ginn. A wéi deen Délai ofgelaf war oder am Gaang war ofzelafen, hunn d'Schwësteren dann dunn eng offiziell Demande gemat, fir d'Gebailechkeeten ewechzerappen. An ech hunn dann dunn och an der Logik vun deem, wat virdru ofgemat war, déi Genehmegung do ginn an all Konditioune virgeschriwwen, déi virzeschreiwe waren, ganz besonnesch mat dem Erhalt, mat dem Erhalt vun de Portaillen, déi erhalenswäert waren, an och wéi dunn ofgerappt ginn ass, datt d'Entreprise, déi huet déi Portaillen do erausgeschnidden, d'Steng, déi do erëm herno sollen agebaut ginn, versuergt, op eng Plaz geluet, wou se versuergt ginn, fir spéider, wann déi dat neit Gebai soll opgeriicht ginn, fir dat eran, fir déi Portaillen erëm zréck an déi nei Gebailechkeeten do ze integréieren. An dat huet och den Accord fonnt vum, vun den Leit, Responsabelen vun dem Service des Sites et Monuments nationaux, déi och déi ganz Operatiounen do fir d'Zukunft iwwerwaachen, surveilléieren, kontrolléieren, fir dass dat, wat mer versprach hunn, fir zréckgebaut ze ginn, fir dat ass, dass dat och effektiv gemaach gëtt. Dir kënnt lech iwwerzeegen, jiddweree ka sech iwwerzeegen, dass déi Steng, déi Portaillen, déi do leien, dat war iwwregens eng ganz kostspieleg Operatioun, déi d'Entreprise do gemaat huet, fir dat esou erauszeschneiden a fir dass dat versuergt gëtt, dat ass och dunn, wéi gesot, op enger Plaz ass dat stockéiert ginn, fir erëm gebraucht ze ginn spéider, fir agebaut ze ginn an dass se dann och no baussen, dass se sichtbar gemaat ginn, dass se éischter vun de Leit gesi gëtt, dass déi wäertvoll Stécker do och kënnen gekuckt ginn vun de Leit, dass se gesi ginn, dat dat aufgerapptent Gebai, dat huet och als Niewewierkung, als dat awer net onwichtig ass, dass mer déi Maueren, déi laascht Rue de Müllendorf zu Heeschdref waren, zréckgesat ginn. Dat war elo déi Fassad, dee Giewel, dee stung op der Strooss do um CR 124. Den Trottoiren, dee war begrenzt. Mir hu kënnen elo och do méi breeden Trottoir maachen, dass en och d'Foussgänger, ob dat Kanner sinn oder Erwuessener, dass en déi sech kënnen a beweegen do, dass en déi an aller Sécherheet sech befannen an dass, wéi gesot, duerch de Recul, deen elo kann agehale ginn, wann zréckgebaut gëtt, dass d'Sécherheet do garantéiert gëtt. 13 Joer gëtt et se elo, d'Coupe Alain Marchetti. D'Coupe als Erënnerung un de beléifte Schoulmeeschter, deen zesumme mat zwou Schülerinnen. bei deem trageschen Accident 2007 leie bliwwen ass. Hei e puer Biller vun der Editioun 2020. The boy and put that loop on. We going in, get your son, nigga loose on. Let me begin, cause I know you're feeling too gone. Move on, summer in NY. Rhymes and good times on the Upper West Side. Unwind, let me see your best slide. Up, down, front, back, go left, right. We got a little time left, let's live. Blow it up, we just West Side kids. Put it to rest and address that biz. That is us, give me cuffs, I arrest that riff. Everybody get up, if you wanna get down. When they ask, say up. We gon' run this town. We gon' run this town. Run, run this town. We gon' run this town. We, we gon' run this town. Yeah, I told you that I'm gonna run it. Keep it at 100 till we end up on the summit. Feel it in my stomach cause I'm getting heavy from it. Just because I need it doesn't mean that I don't want it. I mean the vibe, keep it going strong. End up on a bomb if you happen on a song. Play the record live, keep it clapping from beyond. Bust I never stress, we just laughing and respond like Get up if you're gonna get crazy. We be running on this town, no Jay-Z. Told you that I'm on a whole different level. Opposite of cold, like the home of the devil. Beat up on the road with the pedal to the metal. I'm a rebel when I'm running this track, check the memo. Check my MO, always get it live. Jay is on the slide, I got something on the side. No lie, I'll be running when I rise. Always gonna fly, keep it bumping from the sky. If you wanna spaz on a beat, go do it. If you been asleep, show knees, I blew it. Yeah, better be ready when that hook come round. If you tryna get up, then you better get down. Yeah, yeah, yeah. If you tryna get up, then you better get down. Everybody get up, if you wanna get down. When they ask, say up. We gon' run this town. We gon' run this town. Run, run this town. We gon' run this town. Salut au drapeau huet eng grouss Veranstaltung geheescht, ausgangs vum vergaangene Joer. Lo dann awer war eng Scheckiwwerreechung an der Hal Norbert Melcher fir de Fonds de Secours. Dat ass e Fong fir Kanner, déi een Elterendeel am ëffentlechen Déngscht verluer hunn. Mir kucken eis elo e puer Biller vun der Scheckiwwerreechung un an dono kucke mer nach e puer Biller vun der flotter Feier, vun deem flotte Concert am vergaangene Joer, déi mer nach net diffuséiert hunn hei op eisem Programm. Vill Spaass! Member vum Comité soen ech Iech scho mol villmools Merci, dass mer dierfen hei sinn. Voilà, also ganz kuerz op de Fonds de secours selwer. Dat ass eppes, wéi gesot, wat de SPAL fir réischt viru kuerzem agefouert huet an wat am Fong geholl et erméiglecht, deene Kanner, déi leider een Elterendeel, deen am aktiven Déngscht ass, verluer hunn, deem bis zu senger Volljäregkeet ze hëllefen. An zwar, leider kënne mer net een Elterendeel mat deene puer Suen ersetzen, mä mir kënne fir zukünfteg Pläng eventuell deem engen oder deem anere sou weiderhëllefen. Voilà, dat ass elo esou ganz graff gesot. Bah, de Scheck fir dës Ball ass dann eng Zomm vu 7.700 Euro, déi deen Owend erakomm ass beim Gedrénks a beim Iessen. Do ass all Su gutt ubruecht. Gutt. Ech ginn de Don direkt weider un eise Psycholog. Merci Sylvain. D'Sue misste schonn um Kont sinn, déi sinn allkes 3 Deeg virdru fortgaangen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, Dir Häre Presidenten, villmools Merci fir déi Invitatioun fir haut de Mëtteg op déi sympathesch Remise des chèques heihinne invitéiert ze hunn. Ech géing mol virun allem dem Tony Merci soen, dem President, fir déi Décisioun, déi e geholl hat, fir de leschten Dezember, och um Dag, wéi mir hei zu Steesel de Chrëschtmaart haten, fir déi formidabel Manifestatioun hei ze organiséieren, fir déi Recetten do ze récoltéieren an haut weiderzeginn. un zwou Associatiounen, déi wierklech en humanitaire But hunn an déi wierklech wäerten hiren Zweck erfëllen, wann een déi Leit elo kuerz héieren huet, wat de But ass, an och besonnesch och d'Interventioun vum Psycholog, deen zur Verfügung steet, fir deene Leit, déi en détresse sinn oder eventuell kënnen en détresse kommen, fir deenen bäizestoen. Mee dir Toni, awer och nach eng Kéier villmools Merci fir déi grouss Organisatioun, déi mer nach a ganz gudder Erënnerung hunn vun Ufank am Dezember vum leschte Joer. Et war wierklech eng sympathesch Feier, déi net nëmmen reng reng eng Belëschtegung war, mee wou ee sech awer emol eng Kéier erëm begéint huet. Ech sinn nach een, dat weess de, vun deenen, déi fréier an der Flichtarméi waren. An do hu mer wierklech erëm nees Komerodinnen a Komeroden erëmbegéint, déi mer scho laang net méi gesinn haten, an wat wierklech e fruchtbaren Owend war, och um komerodschaftlechen an um kollegiale Plang. War wierklech, konnt een och erëm nees emol iwwer de But an iwwer den Zweck deemools vun der Flichtarméi schwätzen an iwwer den, dat, déi, deen Erfolleg, deen d'Arméi och hat par rapport zu verschiddene Leit, déi nach net esou vill gewinnt waren, bis 18 Joer oder 19, 20 Joer ënnert d'Leit ze kommen, wéi déi dunn do opgeholl gi sinn an wéi se och sozial Kompetenzen nach déi Zäit an der Arméi kritt hunn, déi se net haten a wou se sech och doduerch erëm besser an der Gesellschaft, wou se hikomm sinn, erëmfonnt hunn. Dat war wierklech e sympatheschen Owend. A wann ech da gesinn, Dir hat eng formidabel Aarbecht do dra stiechen, fir dat hei ze organiséieren, an ech gesinn awer, datt de Reliquar net onwesentlech ass, wann ech gesinn, dat sinn 8.700 Euro, déi der haut hei verdeelt ginn, dat si keng Frangen, dat ass Kann een nach, wann dat alles richteg ass, wéi mer et deemools agefouert hunn, mat 40 multiplizéiere par rapport zu der fréier, vun der fréieren, vun de fréiere, vun der fréierer Währung, dann ass dat awer eppes, wou een awer effektiv och kann eppes dermat ufänken. An duerfir wëll ech Merci soe fir déi Iddi, déi Der do ergraff hat, fir dat hei ze organiséieren. Décken Applaus fir eise Chouer wann ech gelift. Mir soen hinne villmools Merci, dass se matgemat hunn. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis elo ëm den fënneften November erëm mat enger neier Emissioun. Bis dohinner, mat et gutt.